Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim ingai masang uvin subscribe bol lou lai ni le lungset tah a subscribe button chu nan me a subscribe hin bolpeh din kan tem e. Ale tun thusim ngai pan utin, thusim kan sei sanga kasei khel kasei val ho neina ngaidam ulang, thusim hi semthu ahi bou e, atah chule atah lou hin sei khen ji uvin tia nan sei jeh uva chu kan sei ahi. Nikhat hi kaloi mi khat toh hin kahi lhon in, car katol lhon in, khochom a um kaloipa koma chu che ding kakisa lhon in, jingkah matah in kahung kipat doh lhon in ahi. Ajeh chu kaloipa umna toh keini umna chu akigamlha lheh in, phatah a iche a, kinot a iche a hijongle pung 3, pung 4 chu kijot phot na ahin. Hinlah chuni chun akigei ding jeh chun matah in kakipat doh lhon in kahung lhon tan ahile, vangset umtah in lampi in traffic jam ana hi. Hiche lai chun sot tah jeh in kahung kinga den lhon tan ahi. Anah nah in pung 1 lang hin traffic ho chu ahung phadom in, chuphat in kahung doh lhon in, keini jong kanilhum pai lhon ding phat na chun gari chun nasatah in kan tol lhon in, speed thet in, tichun kahung leng tho jeng lhon tan ahi. Ahinlah vangset umtah chun hitia kahung jing lhon lai chun, kol ahung phen, van ahung ging in, hui le go nasatah in ahung kitho in, go chu nasatah in ahung ju tan ahi. Hitia kahung jing lhon lai chun lampi in keini masanga gari len khat ana se jeh chun ana kinga den in ahi. Hiche gari chu gari len ahi jeh chun lamlen jouse chu alo in, ase chu aga dalha a, ahilou le lampi chom a pel a, ama chu khel paipai a chena ding lampi dang aum thei lou jeh chun asepchai chu kangah tauvin ahi. Asepchai phat uvin ni alhum in mu athim tan. Chuphat in keini jong go juh toh kati lhon in gari chu kahung lhon in ahi ahile, pung kave lhon in ahile, pung 6 makhai, pung 7 chu ana lha go tan ahi. Chuphat in keini jong kakihou lhon in, ipi tuni go juh deh duh toh kiche jongle kilhung jong kilhung man lou ding kati lhon in, kaloipa toh chun kakihou to lhon in, hotel khat a ge dingin kakihou lhon tan. Chuphat in kaloipa kachena got lhon pan chu kahetsah lhon in, kei kahung na lhon a go juh toh, khojin toh, lampi a traffic jam ahi jeh a kahung lhung thei lhon tapoi, tuni jing teng le joh hung lhung lhon tange, tuni lha hotel in hung geh pah lhon tange katin thu kape lhon tan ahi. Chuphat chun kaloipan jong, khoh e, khoh e atin, keini jong gena ding hotel hol a chun kahung lhon tan ahi. Kahol le, kahol le le lhon in, anah nah in hotel khat kahin mu lhon in, hotel chu kave in ahi ahile, alen lheh in, nom jong nom lheh in ahi. Chuphat in kache lut pai pai lhon in, counter a tou ho koma chun booking kakibol lhon in, counter a tou ho chun, ni ijat nage lhon dem atin ahin sei lhon in, keinin tuni lha bou hiding ahi katin kaseipeh lhon in ahi ahile, room dang vang a-ong tapon, hinlah room khat seh seh a-ong e, hiche hi achabi, room number 6, first floor a khun lut lhon le chun atin, chabi chu eipe lhon tan ahi. Chuphat in keini jong kache lhon in, kagena ding room lhon chu kakivet lhon in ahi ahile, lupna chu kave lhon in ahile, khat seh seh bou ana um in, hinlah lupna chu mi ni lupna thei ahi jeh chun, hiche room chu keini nop le da thu umlou a, hiche tujan kage khovah lhon na ding ahitan. Chuphat chun kakisuhtheng lhon tan ahi. Kakisuhtheng lhon chai phat in kache lhon in, bu ho kagane lhon in, kaneh chai lhon phat in room lang in kahung lhon in, phone chomkhat kave lhon in, chomkhat um phat in pung 11 makhai ahung lhah phat in kaloipa kom in, bai, imu tate kati lhon in ka imu lhon tan ahi. Ka imut chan gei lhon a jong chun go le hui le go, kolphet, vangin kiti ho chu apha deh pon, hiti chun angai bangin aju ju jingin ahat lheh in ahi. Hitia ka imut jing lhon lai chun, phalou helouvin, mi eu gin kahin jan, kahung khing khang in ahile, kaloipa chu alupna a konin ahung kingkhang chet in, kei jong, "Bai, i nati ham, namang seh ham?" tin kaga sei in ahile, kaloipa chun, ken kasei toh kitoh chet chun, "Bai, i da ti tah chun na ei u ham?" tin ahin sei kit in ahi. Chuphat in kei jong kalungdong thim in, "Ipi thu ham?" katin. "Bai, namang seh ham u, i da ti tah chun na ei u ham?" katin kadong in ahile, kaloipa chun, "Ken, kei itia ka ei u ham, ken nang na ei u kahi sah in, kahung khang ahi," atin asei in ahi. Chuphat in, "O, ole," kati hon in, lungnom mo tah chun, "Bai, imacha hi ponte, che, imang hon seh ahinte, imu kit tate," katin, ka imu kit hon tan ahi. Hitia chu chomkhat kaga imut lhah demdem hon le, kaloipa chu ahung eu jan, "As bai, navot tave, in tong kha hite, navot vale," atin akikhin mang in ahi. Chuphat in kei jong, "Itia katoh kha ham bai?" katin kaga donbut in ahile, kaloipa chun, "As bai, tua nin toh kha chu le navot lheh lhu e, nin tong kha hi o," atin kikhin mang mang jeng in ahi. Chuphat in kei jong, "Ole la, nen tong kha ponge," katin, ama toh kha louna ding chun phatah in pon ho chu kakah in kakijim in ka imut kit tan ahi. Chuphat in kaloipa chu chomkhat jou phat in, hiti chun vot lheh lhuh khat, khut khat in ahin kol kit in, chuphat in kaloipa chu achat thei tapon, hinlah hiche khut a kona chun kiteldoh teina ding chun akiseh kiseh seh in, pao jong pao thei mong mong tapon ahi. Hitia khut khat in ahin kol a, vot lheh lhuh a, anung langa ahin kol a, achabut lou chu akihet phat in ama jong kitom kitom tom in ahile, kei chu ahin peh kha in, kahung khang chot in kei jong, "Bai, iti nim, i da nei peh peh ham?" katin kave in ahile, kaloipa chu pon in akikhu khum in, pon sunga chu akisai sai in chu kamu phat in, pon chu kahodoh in kei jong kalo le le in ahile, ana ana in ahung haidoh in, "Bai, iti ham, tua chu khut ahilouleh mi vot lheh lhuh khat in ahin kol a, kachabut lou ahi," atin lungdong tah in ahin sei in ahi. Chingthei in nang jan nei mut teng le vot lheh lhuh in, mi khat in nen kol gen inte, nanung lang, nama lang onsah hih in. Chuphat na chun kei jong kaloipa chu kave in ahile, a ulchim akai in, athija lheh in ahi. Chuphat in kei jong nommo kasan, "Bai, lungneo hih o, namang seh hinte, namang a ching khat touvin nadel hinte," katin kalhamon tan ahile, kaloipa chun, "Bai, hiche lang sang vang kalum ngam te hi," atin asei in. Kave in ahile, kaloipa chu bang langa imu a, kei apap langa ka imu ahin, chuphat in, "Ole la bai, ngo kikhel tate," katin, kaloipa chu kei imutna lang, pam lang chun ka imut chun, kei bang lang chun ka imu kit tan. Tichun chomkhat ka imu lhu kit lhon tan ahi. Kei chu gari tol kahi jeh chun kalel in, ka imut mutna chun ka imu lhu pai kit tan ahi. Kaloipa chu hinlah a imu thei mong mong tapon, akhang khang jeng in ahi. Phat chomkhat jou phat in, alupna noi don lai tah chu ahung kikhon in, alupna noi a chun thil cha le le gin ahin ja pan kit tan ahi. Ama jong ka kun lha vet ding la atijat toh ave ngam pon. Kei chu eive in suhkhah ding eigoh na ahile, ka gari tolna a kalel toh, ka imut nop pet lai tah ahi jeh chun, eimo suhkhah nom pon, akiphat lam jeh chun suhkhah louvin hiti chun eikoi den kit tan ahi. Ka imutna noi hon lai tah chun, numei mi khat o in hiti chun ahung kap in, ol ol in akap in, lhase tah in khun akinuh jot jot in, achai chai nan ha pen pen in ahung peng in ahile, kaloipa chu phulou helouvin hiti tah chun ahung eu in, kei jong kakingval in kahung khang in kaloipa chu kave in ahile, touna chu, lupna chung chun ana pon ana kikhu khum in tija tah in ana kitung tung jeng in ahi. Kei jong kaloipa chu kadong in, "Ipi ti ni ham, iti ni ham, i da ti tah chun hung eu ham bai?" katin kadong in ahile, aman jong lupna noi a athil mu dan, athil to dan, ajah dan ho chu eiseipeh in ahi. Chuphat in kei jong, "Bai, namangset na, khatvei namangset pat phat na chu thil ajat jat nalunga naha gel val a najah hinte. Lungneo hih o, phaten imu tan," katin, kaloipa chu kalhamon in ka imut lhahsah kit tan ahi. Hitia phat chomkhat ka imut jing hon lai chun, kachung hon tah a ceiling fan chu ahung poh lah in ahi. Chuphat in kei jong kahung khang in, ka imut mo tah chun kalunghang thim, ipi jong chu hi jing a katin, kaga phun in ahile, kaloipa chu kave in ahile, kaloipa chu mitsal keng in, mitdul kiu kiu in achung lang chu ana ve ve jeng in ahi. Kaloipa chu katu in, ka lo in, "Bai, ipi na vet ham, ipi na vet ham?" ka tin, ka lo lo jing in, ka ho ho jing in ahile, aman la ei donbut mong mong tapon, ho ding, ho di cha jong ei go pon ahi. Chuphat na chun van hung ging in kol ha phet in hung phet in, kei jong kol phet a vah noi a chun achung lang chu ka ga ve in ahile, ceiling fan a mi khat ana kikhai a, asam, numei mi khat ana kikhai a, asam bah le lutna leikai tep tup ma. Keini lang ceiling fan a kikhaina noi, kikhaina a pat na hin vet chu ka mu phat in ka ti ahung japa val in kong peng tan ahi kei. Chutia kong peng phat in chun ka loipa chu ahung lim doh in ka loipa chun in kol chah bet tan ahi. Ka loipa umchan chu ka ve in ahile, tijat val jeh chun ka lungset in kei beh ka kingamsah dom lou le ka tin, ka tijat vang chun lunglen keng din kong kigo tan ahi. Chuphat in ka loipa kom chun, "Bai, cho popo a ipi na kichat ham pasal?" ka tin. "Hangsan in," ka tin. Alunglet let na ding chun ka tilkhou in ka loipa chu ka imut lhah sah in, kei jong akom a chun ka kijam in, hiti chun imu le hel in mitlim keu in ka um lhon tan ahi. Kol ahung phet teng le ka keng koina lang hon a dressing table a mirror chu ka ga ve ji in ahile, ka lu lhun hon langa banga mi khat vom le lutna, sam bah le lutna, banga kona hung kum lhah chu kan mu ji in. Hinlah ka loipa chu ka ve in ahile, ka lungsetna a tijat dan chu ka ve, ka mu ahile, ka pohnat pi jeh chun hinlah ka thilmu ho chu ka loipa ka hesah pon, ama amu ding ham, amu lou ding ham vang chu ka he pon ahi. Hitia kol ahung phetna, kol phe vah chu window a kona ahung lutna room ahin sal vah a, mirror ka vet teng le chun hiti thilha numeinu chu ahung nai cheh, keini lu kom ta chun ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh jeng tan ahi. Chuphat in tong ka lup mun a chun ka gel in ipi bol a, ilo a pha ding ham tin ka gel in ka ngaito tan ahi. Kol khatvei ahung phet kit na, mirror chu ka ga vet na ahile, hiti thilha nu chu ka loipa lu toh kitoh chet na ana din a, akhut adop ma, ama chunga an koi got tabanga, alu chunga an koi got tabanga abol chu ka mu mu a chun, tong tho da a, thi le thi, hin le hin tia vet ding le ka tia ka ga go na le, phule helouvin ka loipa chu ahung kitang doh loi chel in, kei jong ka kingval in, "Bai, ipi ti ni ham?" ka tin ka dong in ahile, aman asei, "Ka lu chung langa hi mi um tabang in ka hen, mi khat in ka lu chunga akhut vot lheh lhu ahin koi bang in ka he e," atin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong, "Bai, lungneo hih o, kei ka hi bouve," ka tin alung nop nop na ding chun ka loipa chu ka lhamon in ka imut lhah sah kit tan ahi. Khatvei kol ahung phe kit in ka ga kihei in kol phet noi chun bang lang chu ka ga ve in ahile, mi khat thim le lutna, vom le lutna, alhai le le, bang chunga akivan le le a, alhai le le pet chu kan mun, ka ti ija lheh in hinlah ka loipa chun amu ding, amu lou ding ka het lou jeh chun, amu lou jong le phai, amu jong le phai ka tin ka seipeh tapon ahi. Hitia ka um jing hon lai chun ka lungthim a hin mirror lang phat vet umna lang khu khatvei ve in tin akisei bang khun ka hen. Vet lou ding ka ti vang chun ka lungthim a hitia kisei banga ka ja a ka het jing jeh chun ka lungthim tah in khatvei ka ga ve in ahile, hiti thilha nu chu bah le lutna, atahsa dang deh duh a, mon deh duh puma mit vom le lutna ahin vet, ahin vetna, ateng le kei lang ahin ko a, melse tah a anui chu ka mu in, ka ti ija val in vet lou ding ka ti vang chun ka kihei mang thei tapon ahi. Hiti thilha nu chun asei in, "Gangchel in hiche lai hi dalha hon in," tin sign eipe hon in ahin sei tan, ama chu amang pai kit tan ahi. Chuphat in ka ti ija val in ka ulchim akai leu tan ahi. Kei jong ka lup mun a chun ka kigel in, hiche lai mun tua jan noi tah a dalha a vahdoh ding chu la hoilang kisuchom ponte ka tin. Hah lheh jong le tuni lhah, tujan beh chu hiche lai a gikhovah teitei ding ka ti hon in, ka tin ka gel in, pung ka ga ve in ahile, pung 3 makhai khovah ding kon lam ahi phat na chun ka lungmong dom in, hichea kon hin imacha ti taponte ka tin. Hiche lai a Ka nop le ka dabit ma um khovah teitei ding chu alha tan ahi. Ka loipa chu ka ga ve in ahile, nomtah a eimut chu ka het phat in, ka lungmong dom in ka loipa nomtah a eimut le ka tin, kei jong imut thei tai ka tin, ka ga imu in ahile, phulou helou in ka blanket hon chu tol lang in ahung kikai lha in ahi. Chuphat in kong ka kingval in, ka loipa chu ka ve in ahile, ka loipa chu khoi helou a nomtah a eimut chu ka het phat in, kong ka loipa chu seipeh lou in blanket chu ga lah ding ka ti a, ka khut chu ka ga van a ahile, lupna noiya pat a khut vot lheh lhuh khat in ka khut ahin tu a, kei puma ahin kai lha chu ka het phat in ka kingval behseh in ka peng tan ahi. Kichih thei in nei mut teng na blanket kivet phat in tol in kai lhah sah ahi. Hinlah lungdon umtah chu ka chuti pen vang chun ka loipa chun aja deh pon, nomtah in eimu mu jeng in ahi. Chuphat in kong ka tija val in blanket chu lupna chung chun kan sep doh loi chel in, kong lupna chung chun aganna thei chen kong kichom doh tan ahi. Chuphat in blanket chu ka loipa ka silpeh in, kong agang chel chel in ka kisil in pon chu ka kikhu khum chah bet tan ahile, phat chomkhat jouvin ka imutna chung, kei chunga chu mi khat in akhut ahin koi a, vot lheh lhuh a eihin jul bang khun kahin he in ahi. Hiche khut vot lheh lhuh ka chunga ahung kikoi a eihin jul jul a chun ka tahsa pumpi chu achat thei tapon, avot lheh jeng in atile, pon ka kikhu khumna asung jong chu thikam gim anamse leh lut jeng in ahi. Phat chomkhat jou phat in hiche eihung kijul le eihung kilhem ho chu aphat phat in, kong imut lhah ding ka tin, ka kilhem imu go in ka mit chu ka sing in ahile, ka mit ka sin le hiche thilhanu chu ka mu jing jeh chun ka mit ka sing thei mong mong tapon ahi. Phat chomkhat jou in phulou helou in blanket chu ahung kiloi kit in ka loipa chu peng tan peng in ahung thou doh loi chel in kot lang chu nasatah in adel in, kot kihong, jong kihong lou pi chu amoh phut chop jeng in tichun tol in alhu den tan ahi. Chuphat in kong ka loipa chu ka del loi chel in, iti ka lo vang chun akhang mong mong tapon ahi. Chuphat in kong kot ka hong loi in, keini room bana room um ho chu kot ka ga beng le le in, tui ka hol le le in, tui ka mu phat in kan choi loi in ka loipa chu amai a ka chap in ahile, themkhat ahung hai doh dom in hinlah houpi thei ahi tapon ahi. Phat chomkhat jou phat in keini cha gin le kot ka ga beh gin chu ka room kom uva geh ho toh in ahin jah phat in amaho ahung lhai doh loi chel uvin ahi. Chomkhat jou phat in thu chu ache ache kithang kithang in, hiche hotel a um mi jouse chun ahin ja tan. Hiche hotel neipa kisan gei in ahin hen. Hinlah vangphat umtah chu hiche hotel kom laitah chun hospital khat jong ana sauvin, hiche hospital a chun ka loipa chu ka polut loi chel uvin, treatment ka bol tauvin ahile, ana na in jingkah pung 4 apat hitia kho helou a um chu pung 6 makhai pung 7 le hin houpi thei ahung hitan ahi. Ka loipa chu houpi thei ahung hi phat in bai, iti le hiti tah chu nei e uva, kot kihon lou jong helou a, hitia chu kot lang na moh del jing a, na ga kimoh tapoh sot jing ham katin ka dong in ahile, hitin hin donbut in ahi. Bai, nomtah a ka imut jing lai in, phulou helou in blanket chu ahung kiloi doh in ahile, kong ka kingval in kong khang doh in ka mit chu kan hah in ahile, ka mai koh laitah chun hiche thilha numeinu chu sambah le lun in amit mai a thisan kai deh duh pum in ka mai koh laitah in um in, ama mai toh ka mai chu ahin sutoh deh chan in ahile, ka kingval in kong pen a kong tho doh a ahile, hiche thilhanu chun ka khut na eitu a, kot lang chu eidelpi a, kot na chu sot doh pai pai ding eiti le kot chu kihon lou phat na hitia chu ka lhuh den a khu ka het lou hi, atin asei in ahi. Hinlah lungdon umtah khat chu hiche asei thilhanu chu pon ahung kiloi doh pet in chun ken mu jong ka mu pon, ka loipa chu kei mitmu a chun achanga lhai a kot chu aman ahetna aga phut mong dan in ka mu in ahi. Ka loipa chu ka ve in ahile, alu themkhat adeh pang kita kha in, adeh pang ho chu atom pen, bai nana lai am katin ka dong in ahile, ana tapoi atin ahin sei in ahi. Hitia chu hospital sunga ka tou uva, ka kihoulim jing lai uva chun, hiche hotel a geh ho lah chun, eimi pasal ateh lang khat ana um tan, ana um in, amapa chun, in ho hon in, eimi ni hon am, atin ahin sei in ahile, kei jong, eimi kahi hon e, katin ka dong in, kasei in, amani jong, Ama jong kadongin, nang eimi nahi ham katin kadongin ahile, heng atin aseiyin ahi. Hiche tehse pu chun ahin sei kit in, hiche hotel a, in bhara a kahung umna kum 10 lang ahitai, atin aseiyin ahi. Tumasang kum 5 masang lang chun, hiche lai nangni umna hun, nungah chapang khat ana umin, ama chu amelhoi dan jong chu, thinglhang mi ahi jeh chun, hiche lai a umkhompi ho hin anoise uvin, a-eng eng in abol ji uvin. Hinlah, numeinu chun iman jong agel pon, ama hi mi phatah ahin, akimupi jouse ahet khah bangin, onem selin lungsetna le ngailutna le khotona neitah in ahou jin, mi amupi, akimupi jouse jong aloi apai bangin phatah in akivoppi jin, ngailutna neitah in abol jin, atin ahin seiyin ahi. Hinlah, nikhat hi, lungnom mo tah in ana touvin, ana kap kap jengin kei jong kamu phat in kanailut in, Boinu, ipi ti nahim katin kadongin ahi. Ama jong, kei jong thinglhang mi, ama jong thinglhang mi, jat kakibah hon lou vang chun, thinglhang mi cheh cheh kahi hon jeh chun, eingailu in, alunggel alungdei jouse chu, kei komin asei jin hinlah, chuni vang chun, alunggel, alungthim a lungnop mona anei chu kakomin asei pon ahi. Ipi dinga, hitia hi kap nahim tin kadongin ahile, aman jong ahin seiyin. He pu, eitin, kei jong hoi, katin. Leiset a hin kahin nom tapoi e, tin, lhasetah in ahin seiyin ahi. Chuphat in kei jong, ida em, katin kadongin ahile, aman jong, imacha seilouvin, kahin nom tapoi e, atin ahin sei kit in ahi. Kei jong kalhamon in, Boi, idai te, titah chu lungneo nahi ven. Mihem hi, min einoise vanga, kilolhinga, min eija vanga, ilungtup kimolso ahipoi e, eima kiha bol thuthu ahi. Min nanoise mana nalhasetna ahile lungneo hih in. Hicheho chu kalbi in nei in lang, kiha bol in lang, lolhing kigon lang, nalolhin tengle, hiche nanoise ho chun adah cham lou uva, nahin ja thotho diu ahi, atin, katin kaseipeh in ahi. Chuphat in ama jong, ahin ven anuiyin, akap in, hiti chun, nu toh kah athoh in, ngailutna neitah in ka anga chun, ahung beh in ahin kol in, hiti chun aum tan ahi. Hiche nia aum chan chu kave in ahile, aseidoh lou vanga, alungthim a lungnop mona, pohnatna lentah khat anei hi ding chu kahen hinlah, alungnop mo toh kidong teitei jongle, khatvei kadoh a aseilou jeh chun kidong teitei jongle, alungnop mona, alunghanna bep hi ding ham katin. Aban kadong be tapon, alungdam lang tengle, ipi jeh a hiti hi um ham tia doh ding kagel a. Aban kadoh be lou ahitai, atin tehse pu chun kakomin, keini koma chun ahin sei kit in ahi. Hinlah, chuche jan a chun, ama room langin mi kikhom sohsoh uvin, ama room lang chu adel sohsoh uvin, kei jong ipi thu um ahitam katin. Kino tah in, a room lang chun kalhai touvin kagave in ahile, a ceiling fan a, alupna chunga a ceiling fan a, ama le ama ana kikhai lih chu kamu tan ahi, atin ahin sei in ahi. Hiche thu ahin sei sei chun, kaloipa toh keini chu kakingdot jeng lhon in ahi. Aumdan chu keini imutna chu ama kikhai lihna noi laitah chu ana hi in ahi. Chuphat in keini jong kagel gel lhon le kati lhon ajah in ahi. Hiche nia pat chun kei jong kalungnom mo in, kagel in ahile ama le ama kithat a ha, ole min atha a akhai lih ham katin. Ama le ama kithatna ahi jongle ipi jeh a kithat ham katin. Athu ho chu kakhol, kakhol in hinlah, kakholdoh jou mong mong pon, police hon jong nasatah in akhol uvin ipi jeh a ham ti vang ajeh koiman ahe hih e, atin asei in ahi. Hinlah, hiche nia pat chun, hiche lai ama geh jina room a khun koimacha ageh kha tapon. Mi ageh a hijongle, ageh jou, phat chomkhat jou le, angol ahilou le, nangni thilto banga ato a, athi paipai jong mi aum in ahi. Hinlah, nangni vang vang phatpeh in, ima vang nati lhon hih nai. Tunung tuban teng jongle, damthei lhon in lang, imacha jong ti lhon hih in, hiche hi keima phattheibohna ahi, atin tehse pu chun ahin sei in ahi. Hotel neipa jong chu ahung in keini koma ka umchan lhon chu eive lhon in ahile, ama alungnom mo in, hiche room a kana gesah lhon chu nei ngaidam lhon in, atin, kei themmo joh ahi, atin asei in. Keinin jong kave lhon in ahile, akiphat lam dan chu nommo kasa lhon in, akhoh ahi, kati lhon in kasei kit lhon tan ahi. Kei jong, mipi ho, i hung vil ho koma chun ka dong lhonin, jan lhah a ka eu gin, ka cho le lut gin chu koima chan na ja lou ham, kei koma, keini koma, keini room koma geh ho chun ka ti, ka dong lhonin ahile, koima chan ka ja e, na chuti e, na khati e tin an sei tapouvin, chuphat na chun kong ka gel in ahile, nommo ka san. Aumdan chu adang sese chu, guha juh toh, kolphet toh, van gin kithoi na jong chu aja lou u hintin, ahilou a le hiche kilhanu chun adang ho sese chu alhim a, keini seh seh chu nasatah a eibol chah hon jong himai thei ahi. Ka loipa chu vangphatpi a, chuti tah a serious tah a kisukha ahilou jeh chun hospital a kona chun che thei dingin ka um lhon tan, chuphat in keini jong gari kan kitol lhonin, ko phat pet pet ka ti lhonin ka loipa umna lang chu thi del in kan del lhon tan. Ka loipa kom ka lhun lhon pet in thil umchan, thu umchan jouse chu ka seipeh lhon tan ahile, ka loipa jong chu alungdong lheh in, ateng le ama jong alungthim lheh in, iti thi a, iti chuti tah a chu um ham ti ajeh ahet nom lheh in ahi. Hinlah ajeh chu koima chan tuni chan gei in ahepon ahi. Hiche kalsei chu, hiche hotel a chu ka geh ding ahilou le, ka palpa hon ding ahile, room number 6 kiti, first floor a, hiche lai a chun, ahi tin che jong ka che lut kha lhon tapon, geh jong ka geh kha lhon tapon ahi. Hello, sopite ho, thusim umtah ngainom chu akichai tan ahi, thusim patna pat achaina gei, achaina pat apatna gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kan sei in, ka seikhel ka seival nei ngaidam lang subscribe, like, share jong lungset tah in nei bolpeh uvin tin kahung taovin, video aban teng kimuto kit taute, dam tauvin.